WhatsApp ya Double J ufise? Ndayifise. Ntimuvugane. Sishobora kumwandikira ngo ansubize. Unasikia? Abakozi ba Roy TV ikiganiro cyitwa Tubabwize Ukuri show. Avuka mu ntara imwe na Double J. Aririmba cyo kimwe na Double J, aririmba cyo kimwe na Sat B. Double J bavuka hamwe, atariko Double J sishobora kumwandikira ngo anyishure. Niko bimeze bro, kandi umaze kumwandikira message zingahe? Nyinshi cyane, kandi jewe nahatonyishura nta kibazo kuko jewe ndazi ivyo mba ndiko ndakora akazi nagakora kaza abantu bakabibona, uretse ko ari uyoba dufate peut-être yarantanguriye iki, ariko twese dukora music. Iyo ubumwe bwari kindi Imana itangitaga, unyishimikije ku nkingi, unkoresha nk'umurya kuri stage ukanuka, witwaje ngo nukuri umutware, ndirimbo zanje urafata kugira ngo uzoziririmbire, ushaka kwigira Double J, tutari kumwe nawe ntawe tuzuca, udufata nk'abaja wagwana bibageraho twe dushira Imana imbere. Kiriko Fizo yagomba sohora song, kiriko navuga ati nanje niyasohora ndasohora. Urumva hari abantu baciye by Big Farias, abantu baciye babona umengo kiriko ari karatindero akaragira iki, no kiriko bwiwe mu mutima wiwe, arabizi ko Fizo ari umuntu akomeye cyane mu gihugu, yaramufashije rero arazi neza yuko Fizo amusumba kandi amukuriye muri byinshi, kuba yaravuze kujya suko yashatse ngo kwipinganisha na Fizo, no nge ni entertainment, bavyita kuryosha entertainment. Indimbo ya kiriko bica bitumwa ivugwa irabwa iki. Umuntu nemeye cyane guys, umuntu nemeye cyane ni Sat B yaraje mu ndirimbo twakoze aragira commentaire aravuga ati kuhaje cyane Fabiola kumwe naye mnavyimbo ndambwira ati big up sana. Araza aragira commentaire aravuga ati kuhaje cyane indirimbo iraryoshe muyime inbox. Abari busy bashaka kutwica brand kugingizo zuzuka, ijisho ryanje ni wewe, imboni singukuraka, put the money yo, shira umwana ndani, shira umwana mu rugo, niyo nshingano uko nufanurika. DJ Pole ufise wabivugiye kandi ntiyabeshe, bashobora kuba barahuye muri studio nafise odere mbi, ariko ntiyavuze bose. Abo atadomye ku rutoki rero yesi ndimwo DJ Pole. Respect, Fizo respect, je nta muntu numwe najanga mvuga umwe. Shika ko na dive ina nuka. Jesi nuka je ndamota. Abo vyababaje nibo banuka. Yeah. Ati ujaba. Ati DJ Pole. Ati Jesi nuka. Jesi nuka meze fresh. Mwabafana muza murakeye ibintu. Fabilove nitwa Fabi. Nimba mumwitwa Fabiola muramurenganya sana. Fabilove ni gangster. Umuraperi wo murundi dufise kandi akomeye mu gihugu. Ivyo bintu ngo yitwa Fabiola muramurenganya. None gute mu miti zina ry'abakobwa man? None uri sivyo ni kurambaza barabikubajije. We watumye mpumba, fata ivyanje vyose ndakujomba, ntinya kuhumbinga, ntinya yuko no guhumba. Wifabiyura nanje mfise umutima wiwe. Fabiyo kalere man, let's go. Nisubije umutama navuye mu gacerere, abitaba mbiri muzi twakserere. Je nk'inkuba sukubesha, nyitarumuri nije mbonesha. Usoto yabaye yawe. Let's go bro. Usoto ye uba wiyahuye. Bandanya n'urumufana. Reka ndirimba akarimbo kiwanje bazokumora bro, kubera kino guma ndirimba. Yeah. Please follow me, twirinda abafise ya mitima mibi, bifuza kubona tugeze habi. Umutima wanje warukonje, none naronse size yanje, nari nigunze none ndakunzwe. Show them
show them the way. Unkunda bikajyuha nkumva no kuriha. Baby I'm in love ruva. Reka tugezaho. These are my people. Oh, my name is Radio. This is Lloyd TV in the place. You know what it is. Yes, son, Mr. Radio. I'm back again. Nagarutse kandi hamwe ndakubwira byinshi muri entertainment. Hamwe ndakuzanira aba hitmaker. Kuri micro ya Lloyd TV. Already easy gentlemen. Kora subscribe right now kugira ngo uzurabona professional interview. Uzurahabwa update in news. Yes, son, muri kiganiro. Tubabwiza ukuri show. Cha kiganiro kiguha akaryo keza ko kumenya amakuru y'abastar ko kumenya amakuru y'ivyamamare ati mbega ivyamamare vyacu bibayeho gute. Yes, right now turi mu ntara ya Gitega neza na neza kuri centre niho twicaye muri no mwanya tuvugana. Turi kumwe nande turi kumwe na Divine amwite Divine, umuririmbyi aririmba neza, umuririmbyi afise impano itangaje, umuririmbyi aririmba nka Satb, umuririmbyi aririmba nka Double J once again, umuririmbyi aririmba nk'abantu babiri, umuririmbyi w'icyamamare Divine. Welcome brother on the mic. Umeze flash. Umuririmbyi aririmba nka Divine. Umuririmbyi aririmba nka Satb. Umuririmbyi aririmba nka Double J once again. Umuririmbyi aririmba nka Divine. Aririmba nk'abaririmbyi batatu. Ivyo bikura ega man. Umuririmbyi aririmba nka Divine. Umuririmbyi aririmba nka Satb. Nka Double J. Asanzwe afuka hamwe na Double J mu ntara ya Gitega ariho turi right now. Divine, nk'umuririmbyi bro. Let's go. Freestyle man. We watumye mpumba fata ivyanje vyose ndakujomba ninya kuhumbinga ninya yuko no guhumba wifabiyura nanje mfise umutima wiwi wagwaye Fabiyo. Ndashaka uduha freestyle gatoya kw'ijya ndirimbo wakoranye na Nuriye jama wo muri Overdue. Mu karere ka Samanda. Let's go. Nisubije umutama namvuye mu gacerere abita bambiri muzi twakserere je nk'inkuba sukubesha nitarumuri nije mbonesha usoto yabaye yawe. Let's go. Let's go bro. Usoto ye uba wiyahuye bandanya none mukarere wara areskire amwite Divine, umuririmbyi w'umurundi afise impano itangaje. Ndibaza wavyumvise umuririmbyi afise amajwi y'abantu babiri. Uno munsi right now twaje kumuraba mu ntara ya Gitega. Narakubwiye yuko uno mwaka nzokuzanira update news, nzokuzanira zimwe mu mpano zigiye zitandukanye ziri mu Burundi. Divine, ndashaka ndamukiza abakozi ba Lloyd TV musaza. Ndabaramukije cyane kandi bari bamaze no kumbona none suko ndabaramukije cyane narinda nabakumbuye kabisa bro. Ariko ndibaza ko babonye igikorwa duruka gushira hanze cyitwa Fabiola yakoranye na M9 Jimbo. Mwakibonye gute maze wagwana cameraman banga Fabiola yakoranye na M9 Jimbo. Turaza kumenya bega kubera iki indirimbo bayise Fabiola. Turazi yuko reka tubivuge n'ikiganiro cyitwa tubabwiza ukuri show. M9 Jimbo ni umuririmbyi asanzwe ari ku ruhande rwa Abivuze on the flow. Asanzwe ari no muri timu ya Vyose on the floor. Akaba yarimbanye indirimbo na Divine bise Fabiola. Tukaba tuzi yuko Vyose on the floor adahuza na Fabi Love. Bega niyo mpamvu barimbye indirimbo bise Fabiola. Turaza kumenya impamvu. Sasa brother, umeze neza ariko? Je meze neza, sinzi namwe ko umeze fresh. Je ibintu ni fresh, abantu basanze muhira. Ibintu ni poa. Klima yote. GTG City. Muhira kabisa. Iwabo ko ba Double J. Iyo twavukiye kabisa. Boy Kira. Yeah. Wagwan. Sasa brother, big up Double J avuka Imana neza na neza ngabona aragite. Bojeri n'umubanyi avuka mu Giswahili. Mu Giswahili nawe ukavuga bro.
Boje mvukano bitwa ku rutonde mu gisoda abantu barahaza abantu benshi ariko ni impande yaho Double J nyene avuga si kure na kure cyane gose twese ni Gitega muri kuri centre hari abavuga yuko rero abavyeyi banyu bagiye hirya no hino kubera we na Double J muri mbaco kimwe ma bagiye he ngo bagiye hirya no hino oya bagiye na he gashako twebwe Boje ndamubona kurya nawe akambona uku cyonzi nuko aranzi nanje ndamuzi uretse ko ata support yiwe nigera mbona nta support bigera ubona ariko muva mu ntara imwe mbega muravugana kuri sim Double J erega abantu kuva mu ntara imwe nibisigura support ariko tu umuntu uzi yuko ariko muravugana kuri telefone basi oya nituvuga na WhatsApp ya Double J ufise ndayifise nimuvugana sishobora kumwandikira ngo ansubize unasikia abakozi ba Roy TV ikiganiro cyitwa tubabwize ukuri show avuka mu ntara imwe na Double J aririmba cyo kimwe na Double J aririmba cyo kimwe na Sat B Double J bavuka hamwe atariko Double J sishobora kumwandikira ngo anyishure niko bimeze bro kandi umaze kumwandikira message zingahe nyinshi cyane kandi jewe nahatonyishura nta kibazo kuko jewe ndazi ivyo mba ndiko ndakora akazi nagakora kaza abantu bakabibona uretse ko ari uyoba dufate peut-être yarantanguriye iki ariko twese dukora music twese turiyemera muri music kuko je sindakobesha nta muntu numwe notinya uko umuntu wese akora music akora nk'ivyo nkora uretse ko hari experience bamwe baba badusumvya tuba dukwiye kuyibubahira ariko bidasigura ko natwe tutaba dushoboye cyane cyane new generation turi ebana amaraso ashushe kabisa ariko rero novuga yuko kuba muvuka hamwe yarakwiye kuguha support man nk'umuririmbyi muvuka mu ntara imwe yarakwiye kugufasha kugira ngo nawe utere imbere n'umuririmbyi afite talent dibaza mwumvise kumwe aririmba neza cyane hari benshi ariko hari akantu bavuze ngo dufasha ababishoboye man apana gusunika ngo dufashe babishoboye yego nivyo none sivyo apana gusunika ibiduga bi none ufashe usunika ibiduga gute ko dufashe babishoboye nyene reka bajya abantu bashigikira abantu badashoboye naho nikikira abadashikira abantu badashoboye nabo nyene ntibaba bashoboye none woshikira umuntu adashoboye none nyene uno kadashoboye dive cameraman skia dive ngo umuntu ngo ashigikira udashoboye ngo nawe nyene abadashoboye none bace bakubitirwa hamwe bavuga ati ushigikira udashoboye mugakubitirwa hamwe niko bimeze bro ikintu hari tu new generation baturabire hagufi ati new generation baturabire hagufi sana tukiringaho nyene nka new generation ufite talent niye new generation ubona bariko barakora flash sana bro ariko nagomba ngaruke gato baturabire hafi ariko bidasigura kirazira ko naho twukora bimeze gute ari abantu batumye turirimba ati naho twokora bingana gute abantu batumye turirimba uko dushobora kubona ari abantu entertainment bayifata bayifata ukutariko twebwe James kuvuga uko shaka ndashobora kuvuga ati je ndashoboye gusumba naka kandi atari ivyo baraporo nka Kiriko Fizo yagomba sohora song Kiriko navuga ati nanje ni yasohora ndasohora urumva hari abantu by Big Farias abantu baciye babona umengo Kiriko ari karatindero akaragira iki no Kiriko bwiwe mu mutima wiwe arabizi ko Fizo ari umuntu akomeye cyane yaramufashije rero arazi neza yuko Fizo amusumba kandi amukuriye muri byinshi kuba yaravuze kurya suko yashatse ngo kwipinganisha na Fizo no nge ni entertainment bavyita kuryosha entertainment indimbo ya Kiriko bica bitumwa ivugwa irabwa iki no kuvuga Divine banzohe gato uvuze yuko impamvu Kiriko akili yavuze y'amajambo kwari kugira ngo akiri inzira neza na neza indirimbo yiwe shasha je niko ndabibona indirimbo yise ntibyakunda abikije mu kwizina Big Farias kandi indirimbo ya Kiriko ni nziza cyane n'indirimbo ya Big Fizo ni nziza cyane urumva rero ntabwo ashaka kwinganisha na Fizo no ni entertainment kuko bose barashoboye umva ni mchezo wa ndani tu urumva Kiriko impamvu yabikoze kwari kugira ngo akinzira like indirimbo song iki yisunze Big Farias
no apana ngo yisunze Big Fariya peut-être ishobora kuba ari ivyo cyangwa atari ivyo cyangwa ndamuvugira ibintu mugabo turazi ko bose bashoboye ariko Big Fizzo turazi ko twese ari inspiration yiwacu je narigeze kundirimba indirimbo yitwa ngo Double Jang Imana imbere abantu babifata uko ahubwo nyene tukiri ngaho nyene let's go freestyle kuri Double Jang man let's go yeah iyo bugumwe bwari kindi Imana itanga itaga unyishimikije ku nkingi unkoresha nk'umujya kuri stage ukanuka witwaje ngo nukuri umutware ndirimbo zanje urafata kugira ngo uzoziririmbire ushaka kwigira dabuja tutari kumwe nawe ntawe tuzuca udufata nk'abaja wagwana ibagera aho twe dushira Imana imbere yo so bikorwa byacu dushira Imana imbere cyahora umufana bro yeah so nibaza abantu baca bifata ukutari ko mugabo entertainment tu ntibatshatse kuvugana cyangwa uko no je ndi umufanzi wa Fizzo ndi umufanzi wa Satbi ndi umufanzi wa D1 ndi umufanzi w'abantu bose ko barakora neza dramatic cyane yeah brother ariko dusinyuma gatoya wavuze yuko Double J naho mwatike atakwishura brother mbega kuri uno mwatiko turavugana agomba wifuza collabo yawe na Double J mbo bishitse ni sawa bidashyitse naho nta kundi ariko jewe sishobora kuguma sinorondera umuntu mbona ko ato nawe nyine atoshiramo koko ngo supporting niyo mpamvu jewe umuntu nemeye cyane guys umuntu nemeye cyane ni Satbi yaraje mu ndirimbo twakoze aragira commentaire aravuga ati kuhaje cyane Fabiola akuma naye mnavyimbo ndambwira ati big up sana ya araza aragira commentaire aravuga ati kuhaje cyane indirimbo iraryoshe muyime box nuko turamurungikira link ariko Satbi turashaka uposte kuri page yawe kugira ngo udushikirize bajya abafana bawe ya araza sasa brother wait aho nyene bro namushimira kabisa bazureke ni kintu ciza cyane Satbi yakoze ni Satbi novuga yuko ugiye kuraba nawe nyene ariko arafata ariko arakora ikintu ciza uno musi Satbi ariko arashigikira zimwe mu mpano zishasha aho bona yuko azishimira bikiye kuri page yiwe avuga ati aba bajama ko barakora bari mu kazi sasa mwiyakiriye gute ubonye Satbi satura amabafre n'amabuye afashe ijya ndirimbo yanyu akavuga ati ino ndirimbo ni mu mpereze link yayo nayikunze umbega nka dive wavyakiriye gute man ya nje nararyohewe cyane gose kuko n'umuntu twemera n'umuntu dukunda n'umuntu ari mu bantu bagize umuziki w'u Burundi bro urumva rero umuntu nkugiye aje muri commentaire ni nkuko nari kubona Fizzo aje agakomanta biyangana nkuko nabona Satbi yaje agakomanta so byarangyoye cyane twaramuhaye link ariko adusangiza abakunzi biwe ayiposte kuri page Satbi no abone ikiganiro kweri genda kwemera cyane ari abantu bakunda kuvuga ngo bra iki mugabo genda kwemera cyane uzobikore kabisa yeah urumva yuko Satbi ya ndirimbo yofata link yakashira kuri niyo mpamvu n'abantu niyo bambwiye ati mu kiganiro ati ririmba indirimbo ya Satbi sinotinya kuyiririmba kuko ngaho nyene cukubita command yaransupport inzaranyereka ati do indirimbo ya Satbi rero wowe ukunda sana let's go man ariko reka nze ndaririmba izi wanje bro ndirimbo ya Satbi gute bro let's get it man ushaka nkiyihe basi iyo ushaka iyo wiyumva mikujemo man numurimbye ari nka Satbi let's go man ariko aririmba nka dive in man okay Satbi arimba nka dive na dive arimba nka Satbi right none gasha ndirimbiye ko nobody ntayizi neza ariko ndayikunda nobody let's go man nigga let's get it boreka fume ndirimba basi ndirimbe basi imodokari suko let's get it man cyangwa ndirimbe nobody ninarimbe bitari byo bazongosora abari busy bashaka kutwica brand kukingizo zuzuka ijisho ryanje ni wewe imboni singukuraka put the money yo shira umwana ndani shira umwana mu rugo niyo nshingano uko numpanurika baby breathe take it easy oh baby nayo nzi neza sana this dive nobody like you nobody like you nobody like you nobody
man sasa bro cyari kintu kinyobera man iyo wumvise kuririmba nka Sabi man wiyumva gute bro ko navuge ko ni talent isize ubwenge man gutwara amajwi y'abantu babiri Sabi none atwaye amajwi y'abandi ga bro sasa cameraman ndashaka kumbwire bro wumvise arimba cameraman none wumvise just dive in man reka semeshe ukweli wumvise arimba nkande bro sema Sabi wagwa cameraman avuze ati arimba nk'abantu batatu Double J once again Sabi satura amabafe na dive in sasa man Sabi biramaze gushika mu kavuga na inbox man inbox narigeze ku telefone ariko ku ma message ntitwayaze cyane ariko tu arabona ibikorwa kandi kuba je yaraje muri commentaire kandi kakijya ki respect sana naragiwe cyane nicizere kuri we like ni cizere kuri we ni yaguha energy byampaye nguvu donc kubona umuntu nk'ugiye aje kanshikira muri commentaire bro just ndakubesha agenda upcoming ari abantu bumva bisaba upcoming baca bashavuye kindi mu best upcoming donc kumu upcoming bisigura umuntu mwiza umuntu ari karaza neza umuntu akiza mugabo ari karaza kandi umuntu ashika kubera ko yaje kubera ko yaje donc rero jewe sinojanga ngo mvuge uko nuko ndabimushimira n'abandi babandanye badutera intege ndashaka kubona n'indi commentaire ya Fizo uritumika fresh ingangari y'angoma naho ncenda yumse ndavuga ati respect kiri kose mubwira akajambo kamwe Big Faro yazibase ni indirimbo navuga yuko ugiye kuri abantu benshi ni indirimbo bakunze man like this ni indirimbo nziza ni indirimbo iri mu mudaho wa hip hop like Big Faro yaz big up sana reka tuvuge ko ari legend man right legend kuko je nakuze ndamwumva bro nk'ikintu umupira nyira akana gatoye ndamwumva none uwo muntu reka kumwemera gute ejo nuzutangara mvuze ngo akitoa na mimi natoa mugani wa kiriko sikuvuga ngo je nshaka kwingananisha nawe bro ivyo nivyo ba inyuma kwijya ijya post ya kiriko avuga ati asohora enzo cha sohora hari benshi babitaye kundi bavuga yuko kiriko yo bashatse kuja muri competition na Big Faro biga sivyo kirikarazi yagize kirikarazi umuziki wari we kirikarazi industry arazi entertainment arazi kwibranding man kandi muri umuririmbyi agizwe no kwibranding right umuntu nka papa wiwe yamureze bro igene music igene industry abantu bazore benje ameno batazi kiriko respect Fizo respect kandi Fizo je vraiment ndirimbo naririmbye ngo Double J abantu baciye fata je ndumufana wa Fizo hari benshi nyene bibaza kuri mbe Fizo kuya kuntu Double J yavuye muri Part Boy kuya kuntu wavuze ati washatse kwigira Double J tutari kumwe nawe ntaho tuzoja this is industry bro dufata nk'abarya ariko twe dushirima mbere hari benshi batako washatse kuri mu kibanza cya Double J ugira Big Faro yazi so kuba bifashe kose ariko je ndumufana wa Fizo ndumufana wa Fizo ndumufana muri Vyose w'u Burundi shobora koza ngo nkore iki nuko bakuzi ba Light TV urumva yuko n'umuririmbyi nakubwira yuko asanzwe afite n'urukundo sasa brother reka tugarukere kuri Fabiola hari benshi batawe yuko Fabiola mwayirimbye kubera Fabilove kubera yuko MNF Jimbo asanzwe hari mu bantu novuga yuko basanzwe bari muri team ya Face on the Flow rap business none ndakubaza ikibazo kimwe banzureke mane ndiko ndavuga ivyo abantu no munsi ko baravuga bariko bavuga yuko iya ndirimbo muba mwahise kugira ngo mucoze Fabilove mugihe tuzi yuko urabizi MNF Jimbo yaririmbye indirimbo yo gufaka Fabilove like bisigure yuko no munsi rero hari benshi bako baravuga yuko n'impamvu mwari iya ndirimbo Fabiola kwari kugira ngo mucoze Fabilove ndashaka rero tubwire nk'umuntu wagaragaye muri iya ndirimbo mbega iya ndirimbo mwayirimbye kubera iki bro none kubera ko mbaje ico kibazo hajya Fabilove mumwita Fabiola kubera tuzi yuko iyo terme Face yarayikoresheje none Face ni MNF Jimbo nawe yarayikoreje mu gufaka Fabilove sinzi ariko nimba Fabilove musikiye mumitwa Fabiola muramuhotera sana none gute Fabilove mu gangster yo kwitanwa na Fabiola ivyo birabaho gamani sasa ndashaka rero wishura rega sije ndashaka wishura abantu biyumvira ko ijya ndirimbo Fabiola mwabafana muza murakeye ibintu Fabilove nitwa Fabi nimba mumitwa Fabiola muramurenganya sana Fabilove ni gangster umuraperi wo mu Burundi dufise kandi akomeye mu gihugu ivyo bintu ngo yitwa Fabiola muramurenganya none gute mu miti zina ry'abakobwa man none uri sivyo ni kurambaza baro bikubajije man
ati ivyo bintu uri kurambwira baroye kubajije man cameraman si ukweli Fabio Love mumwita Fabiola gamana man twebwe si twebwe nakubwiye ati hari abafana bavuze yuko ijya ndirimo igituma mwayisoye ari kugira ngo mucoze Fabio. No Fabio Love I respect you bro. Just no kwita ndakwita Fabiola gute kandi uri Fabio Love. Gangs ivyo bimeze nka vya bindi DJ Pole yabatuka ngo barinzi b'abarundi ngo baranuka. Ahubwo turi kumwe n'umuntu anuka nani? Jewe bro Jenda mota sana. Cameraman abaremvyi bose baranuka. Jesse nuka. Urone warigeze ubona nandi kiyo na kibi. TV yitwa Divin no murimvyi anuka turi kumwe right now. Bro Jesse nuka jenda mota bagiye gushavura bakagira iki kunuko ntibazi ico bari. Jesse jenda mota ameze neza. Je ivyo ntibishobora kubushavuza. Bajya vyababaje sinzi ko ari bo nyene bimeze uko. Hari nabavuga yuko ari katamani. Iki? Hari katarifa ari akantu nuzeya DJ Pole na Fizo bakoze kugira ngo industry yongere ishuhe man. Bakoze neza nyimba ari ivyo atamutima mu babishizemo ni bo mugabo jewe genda mu ariko rero reka ndabwiza ukuri bijya bintu ntago ari agakino. Is it true? Yeah. Victoria's ibintu yavugiye kuri stage yarababaye. Right. Uzigute none ko atari kategura. DJ Pole avuga bari ivyi muranuka. Uzigute none ko atari ko ategura. Kumena Divin aranuka wagwa. Uzigute none ko atari kategurira inzira ngangari. Ganga. Akandi nganga. So Jenny baza yuko mwabafana hamwe mushigikira umuziki w'Uburundi mutaravye ngo habaye nibi kandi ibintu byose byabaye vya kirungo byande byaratumye umuziki w'Uburundi nyene usubira kuvugwa ku buryo tudasubira kumva inkuru y'umunyarwanda cyangwa umutanzania. So Jenny baza yuko ivyo sindabiraba cyane cyo nzi nuko jemeze neza abababaye bameze nabi. Yeah. Ariko manda ndashaka kumbwira akantu kamwe mani nk'umuririmbyi kuba bakwise yuko unuka Brena kuko je ntibavyise je kuko sivyo n'umuririmbyi w'umurundi none ndumurundi ndanuka jega bro ona t-shirt bro yavuze ko umuririmbyi cameraman raba iki kirato je nambara ngo je nonuka yavuze mwereke cameraman raba ji kirato je nambara je muoneshe Divin gwagwa Tizama hivi vitu. Tizama triko. Waita shoes man. Ngo genda mota. Abo abantu babikira ngo DJ Pole. Usico wabivugiye kandi ntiyabeshe. Bashobora kuba barahure muri studio nafise odere mbi ariko ntiyavuze bose. Abo atadomye kuri utoki rero. Je sindimwo DJ Pole. Respect, Fizo respect je nta muntu numwe no najanga mvuga umwe. Shika ko na Divin anuka. Je sinuka je ndamota. Abo vyababaje nibo banuka. Yeah. Ati DJ Pole ati Jesse nuka meze fresh. Sasa Divin umbwire mane uri muririmbyi w'umurundi like uririmba fresh ngaho Igitega ubona bakwakira gute man aho usanzwe uvuka bro. Abanyagitega Jesse nkunda kuhakorera ibiteramo cyane kuko iyo bishise ndabikora ariko sinkunda no kuhaba ndahaba mugabo sinkunda kuhakorera game brother sinkunda kuhakorera music kuko urabizi ko umuziki witwa Buja Flavor natwe ntituzi impamvu wo wiswe uko mugabo cyo tuzi nuko Igitega ariho hava impano. Igitega hava umukuru w'igihugu. Igitega hava abarimvyi bakomeye. Igitega havuye ingoma. Igitega havuye abakinyi ba ninde. None umva Igitega uhanganisha na hehe. Mba Gitega ni star yene kushatse kutuba. Gitega ni star. Hama kubera ko udakunda kuhakorera amakonseri kandi umva ari star. Bantumiye ndagenda. Ariko indirimbo kwa recording cyangwa ngo ndakora ama video no ikoreraho ariko song iki tuba dushaka hariya tuje kuri tele yabajya nyene baba bari mu gakino neza mu gakino muvurugutane muri Buja Flavor wagwa sasa blada kwanza imbere ko turangiza ikiganiro bazi ndakwisabira ikintu kimwe man ndashaka one day uzohure na Sat B tuzohura none turi muri industry none mubwira ati man reka ndagwe freestyle bro wagwana shira umwana ndani shira umwana mu rugo ariko iyo umbwira ndirimbe n'indirimbo z'abandi apana indirimbo ya Sat B guza ko je n'umufanzi bo reka ndirimba karimbo kiwanje bazokumora bro kubera kino goma ndirimbe please follow me twirinda wafise
ya mitima mibi bifuza kubona tugeze habi yeah. Umutima wanje warukonje none naronse size yanje nari nikunze none ndakunzwe yeah. Show them the way unkunda bikaryuha nkumva no kuriha bibi amiluvaruva. Reka tugezaho nibaje kuri YouTube kabisa brother. Ndashaka kwanza mbwire brother biga bitege igikorwa cyawe gishasha ryarema bapana collab yiwe wenyine indirimbo yanje jenyene vuba none nituba turi mu kazi none ya uvuze vuba bumve ryari ari ikintu nagomba mbwire Sanbi Sanbi nimba ikaradukurikirana twarakoranye collab ikomeye n'umu artiste wo hanze nashimye kuvuga izina bro shira indirimbo hanze amazina yacu ariko genda yize how you do bro ndayivuge yivuge none hari kibazo bakozi ba Loyalty iyo ndirimbo iragiye yuko mwari kodinze turi kumwe yivuge muri stu uravyibagiye mwari kodinze turi kumwe ya twari kumwe nibisanzwe turafite indirimbo n'umu artiste wo mu Rwanda yitwa Papa Cyangwe sasa Sanbi why how it yinji bro ya genda menye ibanga ariko mbabarire mbere ko kwambwiye ngo ntazi kandi mwari kodinze uribagiye ko twari kumwe muri stu man ya twari kumwe n'umuji wishyira hanze izina ryacu riduga kirikare ndirimbo imeze neza Sanbi amahero yafise why udashira indirimbo hanze bro ngo tugaragare kandi ndakwemera ya ni ngoma ni kari vraiment kali sana Sanbi na je vraiment ndagusabye muri twikijya ngo majena yibagiye man ya irahari kandi narayumvise yaraheze projet yo man irekura umuzigo ya man irekura umuzigo bro Sanbi acha ngoma man yao kwikatayirekura none gamuti navyo ndamenya nanje kandi irakaze ingoma kari vraiment abakozi ba Loyalty TV ndayigutuye bro ya kandi zara nanyoheye kubona ndomu upcoming ashobora kurembana n'umu superstar akomeye wo mu Rwanda iki ni ibintu bigoce cyane antuka kabisa David reka ndagushime ndabona amasageze kure nakubwiye ko twaje mu ntara ya Gitega twaje kumuhiga David twavuye Bujumbura tuzanwe n'uwo musore mubona nga kugira ngo twereke uburundi impano bufise bro akajambo kanyuma mani turangize ikiganiro akajambo kanyuma nuko abafanzi b'umuziki boja kuri YouTube yanje bahagira subscribe nitwa David official bandike bazokompora nte bacabona YouTube yanje byoroshe bandanye bashikira umuziki w'u Burundi new generation mu bandanyo ko kandi tugerageze turirimba umuziki wubaka pana kuraba ivy'abana kaniyo mpamvu n'indirimbo zacu bazugaye nahi wanje tarimwo ariko izobugaye barafise boss novuga ngo sinojanga ngo mvuge ngo bazugarika ariko turabe aho batuneguye tuhakosore ya ariko banatubwire na nzizi zarizo umugani wa big face on the floor yeah ni vyiza babivuga kabisa sasa bro bless man thank you so much bana merci beaucoup bro wakoze kuduha time ni mu masaha y'umugoroba ariko yiranje aduha umwanya kugira tuyage twashitse bwije ariko bro big up sana man thank you so much bless bro Thank you. My name is Radio. This is Loyalty TV in the place. Reka ndagushimire wewe kwikene kino kiganiro. Ariko ntibagire kora subscribe kuri Loyalty TV kugira ngo uzurabona professional interview. This tubabwiza ukuri show ni cya kiganiro kigwa kajyo keza kumenya amakuru y'abasitari ko kumenya amakuru y'ivyamamare. Kuri kamera wari kumena Elfage Calf wagwana maniga. Loyalty TV in the place. Gitega GTG Silly. We love you so much. Buja flavor. Boom. Mutangwa muri Loyalty TV ibi byose tukaba tubikesha umutama w'amateka bita Loyi wubahwe icyo utarabona uterekwa no kuramba ibintu nyaragase duhuriye muri Loyalty TV ibiganiro byiza muzobisanga muri Loyalty TV amakuru meza muzoyasanga muri Loyalty TV ibintu byose bigenda bisa muri Loyalty TV n'ahandi uzosanga ibihangange atari muri Loyalty TV nyaragasa cyutinduta muri Loyalty TV aho hambere twahuye n'amativi atandukanye kutwara TV ibyo bigacika